Mejores animaciones y curiosidades de jugar en el modo fácil de Cuphead. En tu pelea contra las ranas, ¿sabías que te avienta los guantes de box en la segunda fase? En la pelea de la patata, ¿sabías que no está la cebolla? ¿No está? No existe. Desapareció de la faz de la tierra. Se fue como tu papá, igual que yo, jajaja, xd xd xd. Bueno, ya dejémonos de bromas y ya sabes.